Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na lalai ni vakatudaliga tiko mai ena noda lotu ena siga levu nikua. Sa neimami masu vakabauta ni na veivakalougatataki tiko na lotu oqo, ni da vaivotavota vata tiko, ia, ena vosa ni Kalou. O na sureti iko mo na curu mai, meda mai sokalou vua na Kalou, sere na vakavinavinaka vua na Kalou, meda mai lagiti koya ka rokovi koya, ni sa dodonu me gole ga vua na vakavinavinaka. Jiova. Aleluya. Sureti keda meda na tucake vata na mataka edaidai. Dolava tiko na yalomu soqosoqo lotu. Laveta tale vakadua na nomu vakavinavinaka. Laveta tale vakadua na nomu vakarokoroko. Laveta na ligamu, laveta na domomu. Sega tale ni dua na Kalou e cecere me vaka na noda Kalou na mataka nikua. Kalou kaukauwa, Kalou qaqa, Kalou se dau cakacaka mana tiko ga. Dolava tiko na yalomu na mataka edaidai, ni da goleva tiko na Kalou na gauna ni vakacacabo. Au sega ni kila na cava na leqa iko kauta mai na nona vale. Dua ga na ka eda vakabauta, na Kalou e tiko na mataka edaidai me sotavi kedaru ena mataka nikua. Kalawa mai na vakabauta. Torovi koya mai na vakabauta na mataka edaidai. Kalou ena tu vakarau me na veisotavi ena keda maliwa ena siga vinaka oqo. Haleluya. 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 Emeni Jisu. Haleluya. Haleluya. Yalododonu dro kina. Haleluya. Haleluya. Era bula. Io. Io, na yaca, na yaca i Jisu. E vale cecere. Yalododonu dro kina. Era bula. Io, na yaca, na yaca i Jisu. Aleluya. Kaciva na yaca oqo, Kalivari. E vale cecere. Se bera ni bau veisau na yaca i Jisu. Yalododonu. Aleluya. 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 Era bula. Na yaca, na yaca i Jisu. E vale cecere. Yalododonu dro kina. Era bula. Sa cecere. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Tu i doka. Sa cecere. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Sa cecere noda Kalou. Tu i doka. Aleluya. Vakarokoroko tale na yalo i keimami vei kemuni. na Dauniveibuli, na Kalou se vakatulewa tiko ga ena neimami vuravura vinaka oqo. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila na Kalou ni tiko na neimami nuinui. Sa rawa vei keimami na Kalou me keimami cabe mai na Kalou, me keimami tacake, me keimami sereka ga na neimami vakavinavinaka. Turaga, vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na loloma levu i Jisu. Na veivakabulai levu, na veivakalougatataki levu. Sa rawa kina na Kalou me keimami tiko ena siga vinaka edaidai. Turaga na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinakataka vakalevu Turaga na veika ni sa vakayacora tiko Turaga. Ena veika keimami lako curuma na loma ni macawa se qai oti ga oqo. Io, na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tiko na neimami Kalou ni tiko e dua, Imanueli, sa tiko vata kei keimami. Ena draki ni bula keimami lako curuma, na tauvimate, na ulunivanua Turaga. Keimami yalo vakacegu na luvemuni Turaga ni tiko e dua. Ko ni sa dau veimaroroi na veigauna kece ga. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni, ra wavu tu na nomuni serau. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, na veisotavi. Ena veidraki ni bula lako curumi Turaga, so na Kalou era sega ni tukuni kataka. Ia na Kalou keimami marau e dei na yalo i keimami. E tiko e dua Turaga. Me vaka tukuna o Josefati, na mata i keimami sa rai tiko ga vei kemuni na tama ni rarama, na tui ni sautu. Na Kalou dau maroroya na nona vosa ni yalayala kece ga. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni siga vinaka daidai. Keimami veinanumi ena masu ena macawa oqo Turaga, na macawa bibi vei keimami. Ena vakayacori tiko na Kalou na lotu ni veivakatikori ena vanua Turaga o Suva Vou. Vei ira na kena yavusa, na kena mataqali Turaga, na matanitu, na vanua era na tiko na Kalou na macawa oqo. Keimami sa tataunaka vei kemuni Turaga. O na Kalou ni sa sauma tiko na neimami gagadre, neimami tagilo. Vinaka vakalevu na katuba levu ni sa vakayacora tiko. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni sa via vakabulai tiko na vanua. Sa ka levu ga na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami na vakatusa Turaga na macawa oqo, na macawa ni qaqa vei keimami. Na macawa ni vakavinavinaka. Na macawa oqo Turaga keimami na vakatusa, ia, e cecere ga. E cecere ga na yacamuni na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou na yau oqo. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni Turaga, ra wavu tu na nomuni serau. Soli katini, na soli ni madrali. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni vosa keimami na rogoca tale ga edaidai. Ni vosa tale vei keimami na Kalou na yau oqo. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua Turaga, keimami na qarauna me na dokai, me na cecere, me na laveti, me na vakavinavinakataki ga na yacamuni na neimami Kalou. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Kerea meda taura tale na noda idabedabe. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Rawa ni vuki mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu, kidavaki koya mada ga na vale ni Kalou na mataka edaidai. Lululu vua e dua, rua, tolu, vosa vakalougatataka na liga oqori ena siga vinaka edaidai. Ni tauri tiko ga vei keda na noda soli, au taura na gauna oqo na vukuna ga na noda italatala qase ni valenilotu vinaka oqo i Kalivari. Meu veikidavaki rawa vei keda na lewe ni lotu eda tiko rawa vakalevulevu ena noda lotu na veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu edaidai. Ia na iwasewase 22, tekivu tiko mai Nikaciwa, yaco sara tiko yani e Lami, na veimatavuvale taucoko, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, eda sa kidavaki taucoko tiko na vale ni Kalou ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Rawa ni dua mada ga na noda vakasausau levu vua na Kalou, ni da vakavinavinakataka tiko na nona yalodina ena mataka vinaka oqo. Praise the Lord. Vica ga na itukutuku meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu na mataka edaidai. Oya sa tiko ga na vola tikidua veisoliyaki tiko vei keda. Au vakananuma ga vei keda e vica e koto oqo. Oya na noda lotu tarava ga na yakavi nikua, na lotu ni Next Gen ena 5 na kaloko. Oya na vakayacori tiko ena yakavi edaidai. Na noda lotu na macawa mai qo, na noda lotu na macawa mai qo e sega ni veisau. Oya na noda masumasu vakaiwasewase, tomani tale tiko na noda Zoom prayer meeting. Oya mai na 5 ki na 6 na veimataka taucoko, mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Emeni. Lako vata tale tiko ga ya na noda siga ni lolo vakaiwasewase, sa tiko oqori na noda vola tikidua. Sa rawa ni da sema tiko mai kina ena veisiga ni noda masumasu ena Zoom, vaka tale ga kina sa noda siga tale tiko ga ni lolo, oya mai na Moniti me yacova tiko yani na siga Vakaraubuka. Na lotu vakaiwasewase lalai, na lotu vakaiwasewase lalai, na vakayacori tiko na siga Tusiti, oya na tomani tale tiko na siga Tusiti, ia sa tiko oqo ena matada, vaka tale ga kina noda lotu vakaiwasewase ena siga Lotulevu, oya na yakavi ni siga Lotulevu ni macawa mai oqo. Ia sa tiko oqori na vanua kei ira era vakaitavi, sa kerei meda masulaka tiko na vanua ni noda soqoni, oya sa tu oqo ena loma ni macawa. Vei kemudou ga na komiti ni WM, komiti ni WM, kerei tiko kevaka e rawa ni dua ga na nomudou bose lekaleka ni oti tiko ga na lotu ena siga levu vinaka oqo. Ia na tomani tale tiko ga na nomuni masumasu na marama ena siga Tusiti, raica ni dua na porokaramu sa tiko oqori ena vakaitavi tiko, ia vei kemuni e dua na nomuni vulagi, ia na Tusiti oqo na nomuni masumasu na marama ena 10 na kaloko. Ia sa vakaraitaki rawa tiko yani vei kemuni na marama ena siga edaidai. Ia sa cavuti tale tiko ga na nomudou bose na komiti ni oti tiko ga na lotu ena mataka vinaka oqo. Na noda lotu na macawa mai oqo, sega ni veisau, ena tomani tale tiko na Siga Tabu mai oqo, vaka tale ga kina na lotu ni veitabana, oya eda na vakayacora tiko na macawa mai oqo. Noda lotu ni veitabana, ia ni oti tiko ga na lotu na macawa mai oqo na siga levu, eda na tomana sara tiko ga na noda lotu oya ni veitabana. Na kena iotioti beka ga meu vakananuma tiko vei keda, oya sa dola tiko vei keda na registration ni CT60. Praise the Lord. Hallelujah. Ia na noda vakavakarau tiko yani, oya ki na yabaki 60 na vula o Noveba. Ia sa da vakavakarau tiko yani, da masulaka tiko, nomu tikina vuni, masulaka tiko na noda solevu oqo. Oya na vula o Noveba na ka-60 ni yabaki ni nona yalodina na Kalou vei keda e Kalivari. Hallelujah. Praise the Lord. Ia sa dola tiko vei keda na kena registration. Kevaka o via vakataroga na kena matailalai, rawa ni o rairai mai volavola, o ratou na media ministry o ratou tiko kina. Ia rawa ni mai tuvani kina vei keda na veimatailalai eso ni veika e vakarautaki. Ia sa vakaraitaki tiko ga mai ni sa dola tiko na registration. E vica na ka eda na tu meda na sauma tiko kei na noda tiko ena loma ni macawa dua. Soqoni na vuli, vaka tale ga kina na lotu na veiyakavi ena siga, ena macawa ni vula o Noveba, na ika-13 ki na ika-7 ni siga. Ia vica ga na ka meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu, ka da masulaka tale tiko ga na noda ituvatuva ka sa tiko ena loma ni macawa sa tiko oqo ena matada. Vakavinavinakataki tale ga vakadua na vuku ni noda soli ka na tini, na noda soli ena siga, na noda ilololo eda kauta mai na vale ni Kalou. Au sa gusu tiko ni veiliutaki na vakavinavinaka ena vuku ni noda soli ka vakaisoqosoqo lotu, oya ena mataka vinaka edaidai. Kalou vinaka na noda Kalou, Kalou yalodina, Kalou yalololoma. Da vakavinavinaka ni da yacova tale mai dua na Siga Tabu edaidai. Au vakabauta ni da lako tiko mai na yalo e nanamaki. Praise the Lord. Hallelujah. Lako tiko mai na yalo e nanamaki. Ni da vakabauta na Kalou ena vosa vei keda na dina ni nona vosa. Au sega ni kila na cava na italanoa, au sega ni kila na veika eda lako curuma. Ia dua ga na ka eda vakabauta, na Kalou eda qarava e bula vakaidina tiko. Praise the Lord. E kila o koya na draki ni bula daru lako curuma. Sega wale ga ni kila, e dau tu vakarau tale ga o koya me sotavi keda ena draki ni bula sara ga eda lako curuma tiko ena mataka vinaka edaidai. Noda dauvunau na turaga na italatala qase lotu, Isikeli Mataitoga. Da vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na mataka edaidai. Turaga osooso ena nona itavi, nona cakacaka. Ia da vakavinavinaka ni solia tu na nona bula ena kena dauvunautaki tiko na vosa ni Kalou. Vei ga na vanua o dabe kina na mataka nikua, ni bera ni da na sureti ira tiko mai, taura mada ga e dua na gauna, dolava tale tiko na yalomu ni da vakavakarau tiko meda rogoca na vosa ni Kalou. Ni ra liutaki keda tiko na matasere, dua na itala ni sere na mataka edaidai. Vakatara na Yalo ni Kalou me vosa vei keda. Hallelujah. Praise the Lord. Vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me cakacaka yaco na keda maliwa. Ena draki ni bula oqori, na vakanadaku ena vale ni Kalou. Na sega ni lesu ena vakacuvaulu, na lesu ena tacake. Ni Kalou ena sotavi keda vakaidina. Hallelujah. Dabe tiko ga i ra, laga tiko na sere oqo. Vakanamata na yalomu vua na Kalou. Hallelujah. Blessed. Niu rai ki vua veigauna. Veigauna muto au nonuya tu. Dau voqa na domo i Jisu, ni dara kina, ni sega na ka. Au cegu niu rai ki vua. Ko ni tale, ko ni tale vei au. Ko ni tale vei au. Noqu Jisu, Jisu, na noqu Jisu. Tale vei au. Ko ni tale, ko ni tale vei au. Turaga, ko ni tale vei au. Noqu Jisu, Jisu, noqu Jisu. Tale vei au. Ko ni tale, ko ni tale vei au. Ko ni tale vei au. Jisu, Jisu, Jisu. Tale vei au. I'll say a few things that I lako na se tiko ga o Jisu, e? Before I actually Lotu, na mataka nikua eda vakavinavinaka ni se bula tiko na noda Kalou. Au cavuta vakarua. Eda kalougata ni se bula tiko na Kalou eda qarava. Kena ibalebale, me kakua ni vakawaletaka na qaravi koya. Me ka ni veisiga. Baleta na sere eda vakarau, eratou vakarau lagata qo. Vakasamataka vakavinaka na ibalebale ni sere qo. Me baleta na leqa o sotava tiko na mataka nikua. Tauvimate, vaqara ilavo, vaqara cakacaka, vaqara na promotion, mai na vakaluveni cakacaka. Nanuma ni tiko ga o Jisu. Ka kece ena rawa. Hallelujah. Ko ni tale vei. Tara na Kalou ena mataka nikua. Tarai koya. Dolava na yalomu vua. Ko ni tale vei au. Sereka na yalomu, turaga kei na marama. Jisu, Jisu, tale vei au. Ko ni tale, ko ni tale veitalanoataka vei kemuni na vunau oqo. O yau a sega ni vavarau mai na vunau oqo. Na vunau dodonu meu mai vunautaka mataka nikua, se dodonu me vunautaki na rua na macawa sa oti. Qai kerei me qai mai vunautaki na ika-22 ni siga. E relax sara tu au na via sara qito na bogi. E bau dua na noqu malumalumu levu na sara qito rakavi. Noqu lewe ni vale sa dua na ka e dau vosataki au kina vakalevu. E dina tiko o koya. Sega. Ia. Na mataka nikua sa cudru. Na cava qai mai rasitaki tiko kina na vosa, turaga? Na vosa dodonu meu nanuma ni a vosa kina vei au na Kalou, se caka tu sa bera ni tou lako i ba. Tou lakolako mataka nikua au sa yadra. Veisau na vosa. Sa vaqo, ii, io, au tu wale sara tu ga vakaveitalia qo. Na noda vunau na mataka nikua ena tara tu eso na dina dredre me baleta na bula vakavuvale. Koya au via vinakata meu vakamacalataka kina na vu ni kena mai vunautaki na mataka nikua. Sa vavarau koya sa lai voleka na veimama ni valu, sa lai cakuni, sa saga toka na vanua oti. Sa voleka na 10. Tukuna ia na gauna oqori e nona ga na Kalou. Na ulutaga ni vunau na mataka nikua e matata. Na sau ni nomu leqa, turaga kei na marama, ena vakatau na nomu maroroya na nomu vuvale me nona na Kalou. Na isau taucoko ni noda leqa na tamata, tabu saka yani, mai na ivakatekivu me yacova na siga na kaci kina, sa vakarautaka na Kalou me kunekunetaki ga e loma ni vuvale. E dua na veibuli e matailalai sara na nona vakamacalataka na iVolatabu, ena nona buli o Atama, buli o Ivi, na vu ni nona buli o Ivi, ni rogoca na marama, na vu ni nona buli o Ivi. E dua ga na iliuliu ni vuvale. Sega ni rua. Vei kemuni na marama, ni vosoti au, ni vakavulica na nomuni bula ni dua ga na iliuliu ni vuvale. Au sega ni via vosa ni dua na kena marama, koya ni sa na rawa ni taura na macala. Meda tuvana na noda ituvatuva vakaloma ni vale, baleta qo na vanua oqo ena sovaraka kina na Kalou na veivakalougatataki baleti iko, na watimu, na luvemu, kei na nomu iyau taucoko ena ruku ni matanisiga. Ena Vakatekivu na kena wase 2, 15 kei na 25. Tiko kina e vica na dina lelevu vinakata meu cavuta vakamatailalai ga vei keda na sega ni wilika. Sa raica na Kalou, sa raici Atama ni sa buli koya oti, rogoca, sa rogo oti na vosa ya, ucea, tauva vata kei au, na nona ivakarau, sa qai biuti koya voli me vakaraici koya. Ya na vuravura a bulia na Kalou. Raica koya, o. Sega na marama turaga oqo e dua me vakacama. Au vakayagataka na vosa ya, baleta ya e dua na vosa vakaibalebale. E lai kau mai e dua me buli. Voleka sara ga me tautauvata kei koya, ia mani sega. Baleta ni buli mai na dua na sui nei koya na tagane. Me mai vakacamataka na bula oqo. Rogoci au, na bula vakawati ena mata ni Kalou e dua bau ga. Sega ni rua. E levu na tamosa eda rogoca nikua e loma ni soqosoqo ni, e loma ni valenilotu, ena bula vakavuvale, baleta ni tamata e vinakata tiko me rua ena loma ni dua. Sega ni rawa, never work. Veitalia o cei o iko. Kei na vuku sega ni macala o kauta vakavuku tiko mai qori. Ni sa vinakata me o curu ena vuvale vakalou, e liuliu na turaga, na marama me sotavi koya. Rau dua, sega ni rua. Qo na vanua e cala kina na vuku ni tamata. One plus one equals one, not plus two. Ena tevu mai kea, ni gauna e lai cavuta kina o Tevita na tui, ni vuvale, na vuvale e tara na Kalou. Na cava na ibalebale, tara na Kalou is according to his plan, his purpose, and his word. Na veika taucoko daru cakava loma ni vale, o yau vata kei na watiqu ena veisiga, me vaka tiko ya na kena ivakarau. Ei, a cava cakava na ka qori, e vaka e veicala tiko vakalailai kina na noqu nanuma meu baleta na vosa ni Kalou. Drau veivosakitaka. Baleta na cava? Eda sega ni vinakata meda bula ena dua na ivakarau ni bula eda sega ni vakaliuca tiko na vosa ni Kalou. Baleta mai na vosa ga ni Kalou, turaga kei na marama, ena kau mai kina na isau ni nodaru leqa kece ga. Sega tale ni dua na vanua. E bibi kina vei kedaru me daru kila na mataka nikua. Vosa qai cavuta na Kalou vei kedatou ena Vakatekivu. Wase 2 mai na tikina e 22, 18. E vinaka. E vinaka me buli e dua, me ikarua kei Atama. Keda na turaga, meda vakavulica na noda ivakarau ni bula. Veitalia cava nomu itutu vakavanua, se vakamatanitu, se vakacava tale. Na marama o sa lai kauta mai, au vakabauta ni sa solia vei iko na Kalou me ibulibuli vinaka e loma ni vuvale. Lomani koya, maroroi koya, lako vata kei koya, tiko vata kei koya, sala vata kei koya, na ka kece cakava drau cakava vata. Kakua ni dau tala na watimu. E levu era dau kaya vei au, iko sa dau mo riri dina qase toka ga, io. Emeni. Oti tu na veivosaki. Haleluya. Baleta na cava? Baleta ni keirau le dua. E sega ni lako duadua tu o koya. Kemuni na via lai le rua, na oti ga dua tacake dau mai caroba kece yani. Kakua ni vakawaletaka na nomu veiwekani vata kei na marama watimu. Ena loma ni veiwekani qori na kena quality e tiko kina na isau ni nomudrau leqa. Ke o na vakawaletaka na ilakolako ya, ena kune kina, ena vuna e kacivi kina na marama qo ni dua na ka vinaka o koya. O keda meda na qarauna vakabibi na iTaukei. O ira na marama, e levu na gauna era kau mai na dua na vuvale sa vaka mera mai ose masi tu ni cakacaka. Me veisau. Veisau. Rogoci au vakavinaka. Ena nomudrau vuvale e vunau tiko kina i Suva qo. Ke o sega ni dau, ka veika kece qo sega ni dau cakava na watimu, baleta na nomu maroroi koya, ni sa yakuti koya na nomu koro, me kua ni veisau. Vei ira na levu na gusudra ka ra dau vosa tu mai vakavanua, laiva me ra vosavosa tu ga mai na vakavanua. Na watimu ena sega ni veisau na ivakarau ni nona veiqaravi iko, na vanua cava drau tiko kina. Dua tu ga. Dua na ka eda dau leqa kina keda, na tamata dokadoka na kai Viti. Veivale vaka-fancy o koya, baleta me tukuna kina ni lewa, e sega ni dua na ka lewa. Kalou ga e lewai kemudrau ruarua. Na vanua cava tiko vei iko, baleta ni dua na siga, rogoci au vinaka. Ena vakatara na Kalou me yaco dua na ka ena nomu bula o tagane qo. O cei na tamata ni tamata ena tu i keri siga kei na bogi me qai leqataki iko tiko? Koya ga na marama dau vakalevutaka tiko na nomu vakalolomataka. Dua na vica na macawa qo au vuvu tiko au. Sa lai vuvu, sa tau na vuvu qo sa sega ni biuti au rawa. Na veika kece ga e tu e sega ni rau vale, e kau mai me mai kuvu kina. Haleluya. Au dau vakasaisa na watiqu. Au na caka vakacava ke yali na marama? Every day of my life I ask that question. She becomes so much part of my life. E dua lasa tu vei au, but I'm sure I can do other things, but I love the fact that she gives me that kind of attention. Na veiwekani na turaga kei na marama, e dau dolava e dua na special door ni masu vua na Kalou. Kua ni vakawaletaka na watimu. Volia vei koya na best thing. Au dau vakataroga vakaibalebale na watiqu. Vei dau voleka na nona sikisu. Iko sa bau dua nomu ka? Keirau lai volia dua na nona Black Pearl, baleta ga ni tukuna na noqu dora me voli. Au lai taroga mada vei koya na kena isau. Sa voleka 14,000, voleka ni vuka tale i muri. Sa qai nanuma na ka tukuna vei noqu dora, okay, we bite. Ia noqu lewe ni vale, mera mamaqi. Mamaqi tu qo, dou. Au sa qai plan taka mo lai volia ga, au qai mai soli vua. Baleta vaka keitou, eratou na sarasara kai, o ratou project keitou lai veibataka tale vei mai taini lava sega. E turaga kei na marama, na ilavo ka sega ni bete na duidui na ruku ni matanisiga. Kakua ni vakaotia kina na gauna. Na ilavo e sega ni bete na. Qarava vakavinaka na nomu vale. Provide that leadership in your family. Ena sega ni sega, ena dola katuba na Kalou. Ena Josua 24, na tikina 14, 15, tikina sa dau rogoca oti. Rua na ka e vinakata meu cavuta vakamatata i ke. E matai na tikina 14 e tukuna, "Fear the Lord and serve him with faithfulness." Au vinakata meu underline taka na dina ya baleta ni vanua oqo, qai lai gona lai tukuna kina o Josua, rogoca na ka tukuna o Josua. O yau, first me, the leader of the home. O yau taumada must serve God. Ka kena ikarua, na noqu vuvale. Na vosa oqo ni cavuti na household is more than just a human person. Na ka taucoko e nona, e solia na Kalou vei Josua. Na gauna lako kina o koya me lai cavuta, "I will serve the Lord." Ena vakayagataka kina o koya, cava? To serve God. Au cavuta ya baleta ni levu na gauna dau medre na noda mai qarava na noda itavi vua na Kalou ena valenilotu. Baleta e levu na vanua da vakauta kina na iyau ni Kalou koya soli vei keda me ra lai benefit kina na kai vuravura. Dina ga ni yacana tiko na wekamu. Rogoca kau tukuna tiko sega. Na wekamu, ke sa kai vuravura, e tu, kua ni vaoti gauna, vaoti lavo vua. Tukuna Jisu tu ga vua. Don't do that. Na koya ena sega ni levu dua e complain-taka na ka qo, kaya tu na, e vakacava ko na ka e solia tiko na Kalou, e kau tiko i vei? E vakayagataki tiko na gaunisala vakaivolatabu se sega? Vakayagataka vakadodonu. Don't get me wrong. O koya e kila o koya ni rua na ganemu se dua na tuakamu e sega tiko ni, in his God's own time he'll deal with them. But don't try and do it your way. Na ka e vakarautaka na Kalou me nomu, keep it in your own family. And be astute na nomu vakayagataka na ka ya baleta na nomu vuvale. Kevaka e sega, na lailai nomudou kacabata mai vale, na kemuni na mai vakila tale i valenilotu. Rogoca na vosa ya. You and your household. Ka kece e rua, e dua via mai tiko vata kei iko me tukuni vua e dua na ka. Noqu, ni rua vale e rua, matanika kevaka e dua via mai spend some time with us, very simple. Dua, na watiqu e sega ni, is not a housewife, a housekeeper. In other words, na sega ni cakava e dua na vakasaqa, sega ni cakava e dua na savu isulu, o lako mai, lako ga mai. Amen. Sa vata nomu sulu, e via kana, kana. Kakana tu qori fridge. Kakua ni expect-taki ni noqu lewe ni vale me na mai vakasaqara vei iko. Oi. Sega ni nodra itavi. Vakota so na dina ni o rerevaka na Kalou. Kakua ni cavuta tu ga na rerevaka na Kalou, sega ni vakaraitaki tu na ivakarau ni bula o bula kina ena veisiga. Era mai neitou vale. Kevaka sa tou rawa vinaka mai so me lako ena Siga Tabu, era kila vinaka tu Siga Tabu na vale a sega ni dau caka kina na kana. Tou dau lako mai. Tou nanuma tu mai Fasilevu sega. Qo mai gunu waidina sara. Baleta na cava? Baleta ni da vinakata me da vakaliuca na veiwekani vata kei na Kalou. On Sunday is our Sabbath. We come to serve God. Dara mai na kena isulu, vakarautaka mai na kena ivakarau. Lako mai na yalo e gadreva me vosa vei iko na Kalou. Ni sotavi kina na veika o leqataka ena veisiga. Leadership in the family is very important. Ena nomu itavi o iko na tagane. Matai ni ka eda vulica mai na lesoni ya. Na tagane me liutaka na nona vuvale. Sega ni rawa ni vakasarava tiko. Noda vanua na gauna qo e gauna, cava tiko dua na gauna dredre. Gauna dredre ni veiliutaki. At all levels of leadership. Da raica kina na malumalumu. Sa vaka me mai vakadonui na vakawati ka sega ni vakawati dina. Just living in partnerships. Sa levu cake na gone era sucu, taudaku ni bula vakamau. E qai sega vakacava ni da raica na mataqali bula eda sa raica vei ira na luveda na siga nikua. Ni da tea tiko ga na kau, e kena vua ga ya. E dua ga na vanua e vakatara na Kalou me mai nanumi kina, me rawa ni bucini kina e dua na bula, me vinaka kina na bula ni vuvale, bula kina na bula ni dua na vanua, kei na dua na matanitu, ya na vuvale. O ira tiko na vei ministry qo, na sega ni solve-taka na problem qo, but o ira mada na problem levu tu na nodra vuvale. Ni da raica na itukutuku ni ka era vakacavuta, era sa vakadonuya na lasu. Sega. O buni ni tautauri ni lavo bale tu ko liu vei keitou e tauri, sega. E lasu, e cala tiko ga ya. Relativism in truth is not truth. E? E dua ga na dina, o cei? Jisu. Na vosa. Na ka taucoko o cakava ena veisiga, ena veivanua o tiko kina. You need to wash it by the water of the word. Qai muria. Se biuta ki tuba. O cei o ira ko ra vakalialiai keda tiko ena liga ni ka ra kila? O ira sara na noda gonevuli vinaka. Sa rogorogo vinaka qai kamikamica na nodra lasu. Ia e lasu tiko. Ena sega ni dua na ka ena rawa mai na bula e vakayavutaki ena lasu. Kaya vei keda o Isikeli, ni sa bale na dina ena maliwa ni koro, ena tu vakayawa ko yalododonu. Tu vakayawa, stand away from. O nanuma me na lai kune mai vei na vakacegu, turaga kei na marama, ena mataka nikua. Keda vakanadakuya na dina ni vosa ni Kalou. Meda qai lai vakananuma meda vakalou ena cava? Na vuku. Ena vu ni nona vosa o Josua ena tikina Volatabu wilika. Tukuna o koya, ni qai lewa o cei o ni na qarava. O ira na kalou mai na Joritani, sega ni Joritani qori. Ia o yau, noqu vuvale, keitou sa na qarai Jiova ga. It's in that service to God kau via vakabibitaka vei keda na mataka ni siga nidai. Qo sega ni service vakaveitalia. Na bula vata kei na Kalou, na veiwekani vata kei na Kalou, e bula vakarau, sa dau cavuta vakavica. E tu na kena ivakarau. Meda gadreva ena veisiga me vaka tiko oya na ivakarau ni noda vakarauti keda. Eda tara na isulu eda dara, eda tara na ivakavuvuli eda vakavutavulica vei ira na luveda. Kevaka se bera ni tekivu, me tekivu. Lesu tale mada na neitou lako i Ba, e. Lako i Ba. Bula i Vunau, na valenilotu ni a dau tu talatala qase tiko na talatala lesu. Au na vu ni noqu veilako, sega soti mada ni tu kina e liu talatala lesu. Baleta ya na ikava, the fourth Assemblies God Church. iTaukei ko e tauyavutaki Viti. It's for that historical reason that I agree mo lewe Vunau kina. Au sa lewe Vunau tale ga ni se bula kina na qase. Ia, na turaga e talatala tiko mai kina na gauna oqo, se qai vula tolu tiko beka na nona cakacaka vakaitalatala. Ia na Siga Tabu tiko kina, e se qai matai ni gauna me qarava kina o koya na kena cabori e dua na gone. Se qai vunau keirau tiko kina, sa yadra ga mataka lailai, sa qiri tu yani o koya. Dua na kerekere levu tu qo, tou na vakalailaitaka. E? Kerekere levu, tou na vakalailaitaka na lailai. Kalou duadua ga e levu, ira kece qori ka lalai. E cava, e cava e leqa, talatala? E dua, e rua na gone me ratou a cabori. Io, I couldn't understand. Why is that a problem? E cava e leqa, e cava e leqa, e. Sega, au sega ni cakava tiko vakadua qo. Au sega, vinaka sara mo vuli. Na cakava vakadua se cakava vakarua se sega ni dua na ka. Na ka bibi mo vulica. Na cava, au cavuta tiko qo baleta e dua na tikina mo tabu cavuta na ka rau cabori kina rua na gone qo. Deuteronomy 6, e? Verses 6 and 7. Rogoca na vosa ni Kalou e tukuna qo. Impress, vosa vavalagi, impress these commandments of mine among your children. When, rogoca na vosa, matai ni when, when you lie down, when you walk. E vica vata na steps ni ka e vakatavulica tu na koya. Na veigaunisala kece oqo, vakatavulica na vosa ni Kalou vei cei? Vei ira na luvemu. Baleta ni na qase mai, ena sega ni lako tani rawa mai kina. Na vu ni nona lesu mai o koya na luve ni the prodigal son, baleta na vosa a dau vunautaka o tamana vua. Na vosa ya ena sega ni biuti iko vakadua. Veitalia na cava ena yaco, ena rawa ni lako, ia ena lesu tale mai. Ia mo tea taumada na vosa ni Kalou. Ni o lai raica na vuna e apply-taki vavalagi na vosa qo na when in Deuteronomy 6, chapter 6 and verses 6, 7 and 8. Na vanua kece sara ga era levu kina tamata, se ra lako tiko kina qori na ka vava. Ke ra muria na gaunisala wase ni dua, e vakadua, e levu time e lako na ka vava, na veivanua veilecayaki tale era vakalako tiko kina qo. You have to spend time with your children. What that verse is saying, e sega ni rawa ni o na vakatara vei dua tale me vakatavulica na luvemu. Ni a nuitaki iko na Kalou mo cakava sara ga o iko na tama ni vuvale. That's your job. Cakava. Nothing else. Kevaka o vakawale tiko qo, na wale ga e dua na gone lailai o na tagi. Ena kabasuraki iko na nomu vakalawaca na dina levu vakaivolatabu qo. This is the role of the man to teach the word of God to their children. Dou lasa, baleta ni ena dua na gauna ni ra vunau ira tu kina, gauna sa dou sa veibiu kina. Ena lesu sara tou na qiri mai se tou na, e, nau keirau a, o qai raica. O nanuma sara na ka datou dau cakava na nodatou Bible study. A raica na mana ni nomu kena bibi ni vosa cavuta. Even when they are not home, God will bring back to remembrance na nona vosa. Baleta ya na cina era sa lai bula tiko kina. Qo na ka e bibi kina vei iko vata kei au, me daru ciqoma na dina levu ya. Ena sega tale ni dua e lako mai me na mai cakava. O iko sara ga na nomu itavi. Digitaka nikua me vaka a digitaka o Josua, o yau kei na noqu vuvale, keitou sa na qarava na Kalou. Ena gauna dredre ni bula eda sotava, eda nanuma e vei meda na kauta kina na noda leqa. Vei Jisu duadua ga. Me dabe donu o koya, me vakaliuci ena veika kece eda cakava e vale. Cerevi tu kina na yacana. Au a sa cavuta oti na loma ni vuvale ena kena mai kunekunetaki mai na ivakatekivu. A gaunisala ga nanuma na Kalou me na sotavi kina na leqa ni tamata kece ga. Ia na vuvale tale ga me na tara me vaka e cavuta vei keda na Same 127. Na levu ni rites ko ra vakatavulici vei ira na gone oqo. Sa vakatabui kina meda vuna, meda masu mai valenilotu, mai koronivuli. Au se vuli na Suva Methodist. Se very strict na lotu i kena veimataka. Tau na uca se laba na cagi, au sa kaya, dou. Keimami laga sere veimataka lailai. Dua tu ga na sere mai na vagona au kalasi dua kina me yacova ni lesu mai ni sa yabaki kalasi vitu. Stand up, stand up for Jesus. Au vaqo na sere qo sega ni veisau. Sa stand up, stand up for Jesus tu ga. Hey, people of the earth. Much later, na gauna qai lai taura kina na Kalou na stand up, stand up for Jesus, a qai rogo tale tiko e lomaqu. Neitou qasenivuli na gauna ya e dua na turaga, ratou na Bhagwan family, the well known Methodist family. Ni o nodra uniform ko na takali three quarter ni Amerika na gauna ya. Qai polisitaki vinaka tu na, baleta na gauna era dau vakayagataka na, a cava qo na starch, e? Starch ko vakalailai kina na bini, kerosene. Me caliva na gauna sa iron-taki kina. Au cavuta ya meu cavuta vei keda. O turaga qo e veitalia na ivakarau ni cagi na mata, ena vinakata o keimami foleni, me laga ga na stand up, stand up for Jesus. Ia vakacava vei kedaru mai vale nikua? E vakacava tiko na Kalou, e tu cake tiko? Sa nuitaka ni mataka nikua, and you will be encouraged to please go and start teaching the word of God to your children. There's a reason why I want to say this. Dua na ka na gauna qo e levu ni gone iTaukei especially, era via vinakata mera loya. When I speak to some of them, e so ko ra admit-taki na noa, sega vakarau. E lasa vei au na ka era vakamacalataka na vu ni nodra via vuli loya kina. It's all to do with money. But they think they'll get more money, tukuna io. O na vakataka kei ira ko ra butoka ilavo tiko i loma ni tauni. Na vu ni kena bibi mera vulici vinaka na luveda ena dina ni vosa ni Kalou, baleta ni ra lesu mai mera mai digitaka na cakacaka mera cakacaka kina, me yavutaki ena dina ni vosa ni Kalou. E sega ni, au dau sa, au sa cavuta vakavica. E dua ga na dina, ya na vosa ga ni Turaga o Jisu. There is no relativism in truth. Sega ni dua na dina, e dina ena noa, oti e rua na vula sa lai beci vesu tale, sega. Mai na ivakatekivu. E dina duadua ga na Turaga o Jisu Karisito, na nona vosa tale ga e tukuna ni o koya na vosa kei na dina. Na dina ya meda kila taumada. Me rawa kina ni da qai vakatavulicitaka vei ira na luveda. Qarauna na cava era wilika. De levu nikua sa tekivu ra wilika na ka sega ni dodonu me ra wilika. Au sega ni, I'll say it anyway, but au tukuna the day thing we had the other last long weekend, e? Alright, ko. Dabe tiko dua na italatala. Lako mai na luvena, vinakata na nona phone. Tukuna talatala, sega. Tucake na gone qo, qai rubula ga dua na isaba kei tamana. Gone qo vata sa vakidriva. Tacici, e lasa tu vei koya. Ko talatala, tekivu nikua me lako yani. Kua ni tovolea mo sarava na ka e cakava na luvemu vei iko. Drau lesu i vale nikua, kacivi koya e dua na vanua, vosa vua. Na ka e cakava vei iko e cala. Tukuna vua na luvemu ni sega ni donu, whatever the circumstances, it is never right to do that. Kakua ni tukuna vakamamawa, tukuna vakadodonu vua. Baleta kevaka o na sega ni vakadodonutaka, ena kauta tiko na nona ivakavuvuli ena dua na vanua, nanuma o koya ka kece ga e rawa ni tara. Tara na ulu i tamana, hell no. Sega vakadua. Au cavuta ya meu bolea kina na noda ivakarau ni raica na ka eda vakatavulici ira se da vakatara vei ira na luveda ena veisiga. Kakua ni qai mai via masu, me da masulaka ni sa ramusu na bula. E dua ga na gaunisala. Au cavuta tale ka au sa cavuta oti e dua na gauna. O ira na luvemu, era luvemu tiko ga me yacova na siga era sa ra yali yani kina. Se yali kina o iko. Sa ra lai vakawati, era sa luvemu tiko ga. Vosa tiko ga vei ira me baleta na dina ni vosa ni Kalou. Voleka ni start ni qito ni Viti na bogi. Qiri mai o Tevita. Tutu, who's gonna win? So now forget about the winning. What is your good scripture today? Oh, a vakamacala sara mai o koya. The centrality of God's word na noda bula, me ka ni bula e veisiga. Kevaka ena sega, ena dredre na ka da vosa ga. Na provision ni Kalou sa vakarautaki oti. Na leqa ni da sega ni laveta rawa tiko na noda bula, ena ivakatagedegede me noda kina na ka sa vakarautaka na Kalou. Ena rawa duadua ga, turaga kei na marama, kevaka eda bula ena bula e serauni kina na rerevaka dina na Kalou. Na vuvale, oqo e dua na vanua ena mai kunekune, vanua e vakarautaka na Kalou, na vu ni kena, one of the core reasons it was created by God is to be a refuge and a shelter for prodigal members of the family. God knows there will be some of us will have families difficulties. Yes, don't worry about the difficulties that your family is going through. What is the provision o vakarautaka o iko ena nomu vuvale me baleti iratou na gone eratou yali tiko mai vale? Rogoca, rogoca, rogoca na vosa qo, kakua ni vakayagataka na ka au tukuna vei iko. Mai na loma ni bai ni vuaka, na cava e nanuma na gone qo? Koya e nanuma o koya na ka e a vakarautaka o tamana na loma ni vale. Mai noqu vale ni tamaqu era kana na tamata, era lai kana tale na manumanu. Raica na ka e vakananuma o koya. Na cava e raica tiko na luvemu e loma ni vale qo nikua? Sega ni dua na betena mo qai lai vosa vakalialia vua, vaka e levu na gauna qai dau cakava. Vakarautaka na ivakarau vakalomalagi ena loma ni nomu vuvale. Ena sega ni rawa ni sega. Ira na luvemu era na raica. Ena veigauna e muri mai era na vakanananu kina na gauna e volai tiko kina na nodra bula. Kua vakadua ni sa ra lako mai, mate ni rogo, masulaka tiko. Masu tiko iko me lesu mai o Mere se o Jeke. Ia sa qai dua na siga you got that interesting telephone call. Na, au sa via lako yani vale. Sega ni kena isau na kerekere ya. Qori, na ka ga au a tukuna tiko vei iko qori. Praise the Lord. Amen. Kemudou na marama, dou yalo vinaka. E? Iko mo tukuna, e, sa na luvemu. Sa yabaki 10 ni noqu masulaki iko tiko. Lako mai. Whatever little is here, we will have it together. Kua ni soqota na katuba vei ira na luvemu. That is their shelter. That is their refuge, created by God for that purpose. When it happens, don't close the door. And in taking that step of faith, God will make provisions accordingly. Sega ni rawa ni sega. Remember, Psalm 139, e tukuna vei kedaru ni daru lakova e dua na gauna dredre soon, very soon. It's actually starting. Oqo na vanua e bibi kina me show up taki tale na bula vakavuvale. Me maroroi kina o ira na gone, especially na gauna dredre oqo. Na kacabote ni bula e vaka na noda sotava oqo, ena yali na ilavo, na yali na kaukauwa ni cakacaka. Ka kece oqo ena sega. E kaya vei keda na iVolatabu, vei ira era sa vakararavi, those who are under the shadow of the Almighty, era na maroroi. Era na maroroi. Sega wale ga ni maroroi. Ni lai oti na Same ya qai tukuna vei keda, ena nodra, era na turaga, marama bula balavu. Na wekaqu, mataka nikua, tuvana na tuvatuva ni vuvale. Me rawa ni dua na siga eratou na lesu mai o ira se bera, era tu i tuba, era curu mai, era na mai maroroi, maroroi vakavinaka sara. Number one, just looking at Joshua's life. Dua na ka e vinakati meda raica na leadership, na dua na bula ni vuvale. Kakua ni dau galu vakabalavu. Be mature in the way you lead your family. Be precise na veika iko cakava. Dau vosavosa vakadodonu. Ka o sa cavuta ena matadra na, mataratou na nomu vuvale, kua ni veisautaka. Kua ni veisautaka. But then they will have doubt about your faithfulness to them. Ia oqo e vosa tiko e dua na turaga, sa vakila o koya na kaukauwa kei na dina ni Kalou vua. Kakua ni nanuma mai vakabibitaka o koya o cei o ni vinakata mo ni vakaraitaka vua na nona yalodina. The first thing we find ena nona bula nei Josua, oqo e dua na turaga e sa define-taka vakamatata na nona bula, mata ni bula dau vakararavi vua na Kalou. Mai na iVakatekivu sara, Exodus 6. E tiko kina na italanoa na gauna e valuti kina o ira na Isireli. Qai kaci o Josua, o Mosese, tukuna o koya vei Josua, Josua, form an army to fight the Amalekites. Sega ni bera. Au cavuta meu tukuna vei keda, e sega ni turaga dau vakaulubaletaka o koya na cakava na ka Me vaka e kaci kina na Kalou ena nona bula. Au cavuta tiko ga vata na this kind of experience later on, na nona vuvale e rawa kina vua me wasea tani na nona vuvale mai the rest of the other nation, but me tu vata ga kei Jisu. O kedaru, na vanua ni bula daru sa tiko ni Viti qo, na sega ni vakabalavu tale na vakalekaleka, you have to make a choice. Na veiveisau sa levu era vinakata. Au tiko vei Super Fresh na siga, sa vakabula yani vei au na turaga na iliuliu ni Masu Levu Vakaturaga, o Ratu Seruvakula. Ia, baleta ni vakasakasaka yani vei au, kila, keirau lesu tale na rega vakamataivalu. Au vaka sara qo vua Ratu Vili, totoka na lako mai na nomudou baravi. Baleta ni keitou pasi kena lako i Ba. Sa veisau sara na vanua, sa rairai vinaka mai. E vakaraitaka ni vinaka na veiliutaki. Ni vaka sara qo koya, ia, keitou kerei tiko me tou lai veitalanoa mada, tou lai veitalanoa na cava? What is our common ground? Keitou gadreva tiko so na, au vaqo i Ratu Vili, nomudou leqa, dou sega tiko mada ni kila na kai Viti cava dou via vukea. Ha? Na kai Viti cava dou via vukea? Ni o lai tarogi ira tu tiko bale drokadroka, vakamacalataka koya vaqo, confuse tale au. I tarogi koya qo, i sega qo, tukuna koya vaqo. Lai tarogi minister koya qo, koya vaqo. Dou cakava tu mada na nomudou veilecayaki. Na gauna sa lai matata mai kina nomudou veilecayaki, tou qai curu yani. Where are we going and why are we in a state of confusion? This happens. Sa cavuta oti o Isikeli na dina qo. Ni gauna e sega ni maroroi kina na dina ni Kalou ena bula ni tamata, confusion reigns. Corruption is uplifted. Era vakarautaki o ira era via maroroya na dina ni savasava ni Kalou. Vaka tiko na masu na mataka nikua, e dua na turaga qo na mai vakatikori ke vakalotu. Sega ni vinakata o koya me caka vakavanua. Dua na digidigi ya. Ni gauna e lai vakarogotaki yani vei keitou na qase ni, sa dua ka neitou marautaka. Baleta na cava? Because it speaks of a volume, dua na mataqali bula sa saga me vakaliuca na Kalou ena veika kece ga vua. Vakacava o kedaru ena veivanua daru tu lo kina? Me talave cake na ivakarau ni nodaru vakararavi vua. Daru veiliutaki ena vakarau ni bula e savasava. Me rawa kina ni kakua ni mai vosa vakacacataki na Kalou daru qarava. Na lako mai na kinikarua na veiliutaki nei Josua, e dua na ka ga e vakaliuci kina na a life of service. Sega ni ka me mai rawata. Au cavuta ya baleta meu setaka mada kina e dua na ka qo. Dau noqu lewe ni vale dau veisiko o koya. Nona program ga o koya. Sa dau talanoa tiko kina o koya vei au so na gauna. Ia dua na gauna qo vaka e talanoa koto tiko o koya. Levu ira dau sikovi, era complain taka ni vaka e, au dau dina na ka qo, dina na ka, dina na ka kece ga qo. Sega ni kila cava qo me vaka tu kina qo. Sega, au kila vinaka sara tu ga. Rogoci au vakavinaka turaga kei na marama. Na Kalou e sega ni tamata me dau ia na veivakadiridei. Na dina ni nomu qaravi koya e kila. Ni na sauma, ena sauma tale ga o koya me vakadodonu ga. Me yacova sara dau raica ni lutu e dua na niu, e qai cici tale vakababa, me qai lai lutu sara vaya, qai rai ni veisau na vosa ni Kalou. Kevaka e sega, sa na dina vakadodonu tu ga. Qarauna na vu ni nomu veiqaravi e loma ni soqosoqo lotu. O cakava tu baleta me keitou dokai iko. Tou sa yalodina o koya, tou na biuta tiko, na wale ga qo na qai vakalili. Me au lako mai dua na koro kemudou vakalili niu. Ai, sa dua na ka ni levu ni tou, ni lili ga vaqo, sega tu ni vinaka na ilili, baleta ni ratou baici vaqito ratou na. Ia mai lomalagi na wekaqu, ni o na vakarau ni vakarau vakalomalagi, sega kina na qito. E kune vinaka sara tu ga na mamaca kei na vinaka se na titobu ni nomu qaravi Kalou. Au kerei iko kina na mataka nikua, kua ni vakawaletaka na ivakarau ni nomu qarava na Kalou qo. Lako mai ena yalodina. Tiko na italatala qase se sega, kua ni qiri rawa mai liu, tiko qori talatala qase. Baleta sega, kevaka tiko ira mo sa lako kina, e cava tiko talatala qase nomu mai cakacaka? Se vakacava Ratu? Amen. E sega ni rawa ni da veiqaravi me baleti iratou na itaca, sega. Qarava baleta na Kalou oqo. tabogo. Rogoca na ka au tukuna. Qarava baleta na Kalou e tabogo. Baleta ni na kena gauna ena sotava o koya na nomu leqa. Kevaka na levu na kena ivukivuki tale o cakava, sa na vaka tu ga qori. Laga mai dua na mate veitauci, o caraba tale tiko i ra. Na lagalaga tu, na dukuta rawa ga ni me lai wawa tu na moku. Sa sega ni dua bete me da vakamasulaki koya. Amen. Dau vakasaqara mo liutaki nomu bula ena veisiga ena vosa ni Kalou. This is saying to you, wilika na vosa ni Kalou ena veisiga, vakanananu kina ena siga kei na bogi. Amen? Baleta me cava? Baleta ni na veisau na draki ni bula daru bula kina. Na draki qori, koya kamikami tiko nikua, rawa ni rua ga na macawa se rua ga na siga qo, sa na baci veisau ena dua na kena ivakarau dou sega ni rawa ni vakabauta. Josua, wase 1 tikina e 7 kei na 8, e matata kina o koya na ivakarau ni ka kece dau vinakata me caka, e vinakata o koya me dau vakadonuya na Kalou, me vaka na vosa ni Kalou. He seeks God's guidance. Ena mataqali leadership da vinakata nikua e loma ni vuvale. A cava e caka tiko qori? Kemuni sa kila tiko, o rau na gone ni noqu vale, e rau lawyer ruarua. One is very senior lawyer too. There are some issues e sega ni veivosaki, sega ni veirogoca na veivosaki qori. Kua ni vakabalavutaka na veivosaki, ko sa cala tu ga mai na vakatekivu, baleta na lalaga dou na mai cala taucoko kina vakavuvale. What is clear in the scriptures remains in the scriptures and no discussion. E na vu ni nona kataki na Josua na veivosaki. Sa na sega tale na veivosaki. O kemuni na se via qaravi ira ga qori, dou qaravi ira tiko. Io, au na vuvale keitou sa lako. Nikua me vaka ya na matata ni noda vanua eda tiko kina. Kua ni vakarorogo ki na vuku vakatamata. Even if your children are bringing it into your church, cut it. Boom. Tukuna e dua na turaga ni Volatabu o Tevita. Dua na ka e taleitaka, to gaze on the beauty of the Lord and to seek after him in the presence of God. Qo ira kila na kena bibi me da bula dina ena vosa ni Kalou ena noda bula ena veisiga. E dua ga na ka e vakasaqara o koya, e kaya vei keda na Same ya. 27 tikina e 4. Meu tiko ga ena iserau ni Kalou. Na cava me lai cakava tu ena iserau ni Kalou? Dua ga e dua na turaga e taleitaka o koya. Ni vakila o koya ni tiko ena iserau ni Kalou, e vakila ni saumi na nona leqa kece ga. God's presence means provision, means sovereign authority and sovereign power in the life of people. Na turaga, na marama e gadreva ni tiko ena iserau ni Kalou, sega ni mai tiko e valenilotu. Rogoca, kua ni confuse taka na vosa serau ni Kalou vata na valenilotu. So na valenilotu sa levu tale tevoro curu tiko kina. Seek God's sovereignty, sovereign presence. Ni lako mai o na vakila. For quite a few weeks now, I've been asking God, Lord, so na gauna vaka beka ni vakadonutaki au mada. No, sometimes I'm traveling too much on feelings. E vaka tu ya. Sa vakauta sara mai vei au e dua na turaga mai Indonesia, is a Christian. Bro, raica mada qo. Qo na nona vosa o, kemuni beka na sega ni rogoca na yaca qo. He's a missionary in China. He's a Chinese. But e vakabulai koya na Kalou, na nona yalona ga e vakasaqara tiko na dina vakalou cava. Qai vosa vua na Yalo Tabu. Sa liu na bula. He became a missionary. Watchman Nee. And he was seeking God. Au sega ni tukuna o koya, I don't want emotional relationship with this God. I want the real thing. Qai vaqo vei koya na vosa ni Kalou. Brother Nee, na Yalo Tabu ni Kalou sa tu oti ga qori vei iko. Mai na siga o ciqomi koya kina, sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Na leqa, na kena sa lai bikai tale ena veika sega ni vakaibalebale ena vanua o tiko kina. Vakasamataka mada yani nikua. O keda e loma ni soqosoqo lotu qo, sa dua na ka na noda levu na ivukivuki ni qaravi Kalou vou da qai vakacakava. Oi, lesu ga ki na vosa. Ni sa sega ni tiko na vosa, ena kadresu mai na bula. Aleluya. Ni dredre mada mai ni. E? Tiko ga ena vosa ni Kalou, siga kei na bogi. Eda na vaka na cava? Eda na vaka na kau tu ena bati ni wai, kaya vei keda na Same wase 1. Sega, ena veisau mai na draki. Ena draki kaukauwa, ena draki katakata, ena draki sega ni macala. Sega. Na dua tani tu ga na kalasi o iko. Nona vakataki ira tiko na loli tiko ga kemuni rairai veisiga toka. Caliva i cake, rairai vinaka ira. Amen. O tata Jesi tale ga. Au cavuta meu vakabibitaka tiko kina na tikina. Yalovinaka, tiko ena vosa ni Kalou ena veisiga taucoko. Seeking his guidance. This man was a man who was firm in faith. Au leqataka sa toso, tabe toso na gauna. Josua wase 1 tikina e 9. Eda rogoca kina ni turaga very firm in his faith. Courageous man. Dua vei rau, ratou na lewe 12, ratou vakara talai taumada me ratou lai raica na vanua. Ratou lesu mai. Rau lewe rua ga, rau qai dua tani na kalasi, o koya vata kei Kelepi. Kena vo kece, tauvi ira na mata ki vuravura. Veisau ga na draki, veisau na report. Aleluya. Amen. Sega ni rawa ni audit-taki rawa na ratou report na lewe 10. Baleta ni ratou duidui taucoko. Ya na ka na yaco ena bula turaga kei na marama ni sega na vakabauta. Amen. Kakua, au tukuna tiko vei iratou na Bonavela na siga Vakaraubuka. Baleta so na ka dodonu me qaravi. Kua ni tekivu na kena isau. Ni o tekivu na kena isau, ni sega ni start rawa. Baleta ni o na leqataka tiko na levu ni lavo ya. Tekivu ga vei Jisu. Ko na isau ni noda leqa kece. Ko na kauta tani vei iko ko the sting of cakava mada na cakacaka. In God's own time, God will bring the provisions to meet your need. Qarauna na vanua o rai kina, na gauna o gadreva kina e dua na veicakacaka vou ena nomu bula ena veisiga. Qarauna, God is willing to do something new in your life today. But forget the past. Chuck it out. Kakua ni, don't get trapped into the past. Qo na turaga kilai tani o koya ena masu. Joshua was a prayer warrior. We must try and lift our life into one like this. Qo na turaga ena Josua wase 10, tikina e 12, tikina e 3. Kerea koya vua na Kalou me tu mada vakawawa na domu ni matasiga. Kei na cila ni vula me cila vakabalavu tale vakalailai. Baleta, raica mada na dua na tamata vakadobulou. Kevaka e lako mai vei au e dua na turaga me mai kerekere, au beka rai kei Vanua Levu. Me kerea o koya me kua na matanisiga. Au vaqo, io, kemuni na kei matanisiga. Se vaka. Qai masu ko i lomalagi, Vola Tabu e tukuna, e rogoca na Kalou, and he acted on it. Rogoca, acted. How did he know that God will stop the natural cycle of life and living? He did. He had faith. Amen? There are things in your life now that needs this kind of prayer. Amen. Mataboko na veika tale e vakasaga tiko me kauta laivi na nomu vakabauti koya. Au dua na gauna balavu noqu vakananuma tiko mada nikua na ka levu e cakava na turaga. Dua na turaga sa bau dua tani sara na nona kalasi. Nona vakabauta kei na nona vakarau ni kauta koya na masu. Let me just finish this one thought, but sa totolo na cegu vei keda. Qo dua na ka e bibi, e levu vei keda e malumalumu tiko na dina levu qo. O Josua developed, e cakava o koya, tiko vua e dua na mataqali bula e rokova ka vakatabuya na serau ni Kalou. Deep reverence for God. Qo na marau ni bula e kune ga vei ira era turaga, marama kania na vosa ni Kalou ena veisiga. Baleta ni dua na ka eda vakatavulici tiko kina na vosa ni Kalou, mo dou tiko, rogoci au vakavinaka, ena yalo e lokumu ena mata ni Kalou. Ni vaka oqo na nomu bula, na veika lako taucoko ni yavamu, ni o lako ena vakabauta, e solia tiko na Kalou vei iko. Okay, let me bring this to the context of what I want to say this morning. Sa kaci na Kalou ena bula ni Josua, dou lako me sa lai valuti o Ai. Jericho, the whole, sorry, Jericho. Sega ni ka, he just organize, sa ra lako sara yani. I lomana e kila tiko o koya ni vinakata me na liutaki koya na Kalou ena ivaluga. Just before they arrived in Jericho, appeared out of nowhere e dua na turaga lumalumisa ka lako mai lomalagi. Ko na raica ga vaqo, rogoca, this is the familiarity God will grant you when you spend time in His presence, His word, and in meditation. Raici koya ga o Josua sa cuva. All the army tiko, no cuva. Sa qai vosa o koya, tukuna o koya, kemuni talai mai, kila vinaka tu o koya, this guy knows his entitlement in the kingdom of God. Kemuni ni sa lako mai lomalagi. E tukuna vua, io. Rogoca na vosa qai cavu mai lomalagi. Josua, luvata na nomu ivava. For you are standing on holy ground. You need to show reverence to God. Au vakasamataka, Turaga, O koya mada e tu cake tu na vanua dusty. Me luvata ira i vava qai caka vakacava? But therein lies the message for you and me on this point. Reverence for God is not an environmental issue. E vakarau ni yalo ena serau ni Kalou. Ni sa titobu nomu bula ni qaravi na Kalou, me sa lai tara na ivakatagedegede ni nomudou qarauna. Me titobu na ivakarau ni nomu qaravi koya. Your entire life will be transformed. Keda na parents, ira na luveda, ira na makubuda, era muria ga na noda ivakarau. Ni o raica e dua na gone vakatukuna o talatala Lal Mohammed. Eda sa raica eso na ivakarau wacece e loma ni soqosoqo lotu. E kau mai vei na wacece? A? Se tale dua vanua lako mai kina. Lako ga mai vei iratou na tiko mai vale. Tou sa vakawaletaka na lako mai lotu. Dua na ka au via tukuna vei kemuni. Au se qai lako mai ke, au mai tekivu lotu. Raica na bai ya, ena veimataka ni Siga Tabu taucoko. Ra tu tu i kea so na turaga. Ra dua solo vei ira sa dua sa tu i taba. Sutu ni qo na lako na lai vesuka i tekivu i ke me yaco na yavu. Se sega kina, se me gaunisala makawa. Veisiga Tabu, tawa na uca se laba na cagi ra tu i kea. Ra waraka tu me solia na komada na qase levu sa vakacegu. Ra lako. Sega ni dua e taroga, vaka tukuna o Lalamati, sega ni dua e vakafo, befo. Sa mada dua e kere vodovodo. Never. Ra lako. Ra lai cakava na ka era vakabauta ni kacivi ira na Kalou. E kaya vei 5 na kaloko. Ra tu tale i ke. O ni kila qai rawata vakacava na, ni dau talanoataka so na gauna na vanua ni veivakalotutaki tolo kina. E rawa vakacava? Baleta na nodra yalo loku me levu, era lako ena vuku ni vakabauta na Kalou. Turaga kei na marama, kakua ni vakawaletaki iko. Na dua na ka vinaka ni sega ni dua vei ira e gone vakaroi tu, cemacema levu kina na nona ivukivuki. Ia dua ga na ka vakataki iko so era vakabauta. Era vakabauta na vosa ni Kalou, era vakabauta na bula e vakararavi vua na Kalou. Ni rau sa sota rau ya, ena sega ni rawa ni sega. Ena kacabote o lomalagi, ka vakarautaki na ilakolako me lai qaravi na itavi a veikacivi taumada kina na Kalou vei iko vata kei au ena siga levu. Emeni. Na nodaru vuvale, turaga kei na marama, me lesu tale vua na Kalou. Emeni. Qori na vanua e yalataka na Kalou me na kune kina na leqa ni nodaru bula, nodaru vanua ena gauna nikua. Ke vakavinakata me na wali na leqa koya levu ira e vakamusuka vakavuqa tiko nikua, sega. Na vuvale ga me vakaukauwataki tale me vaka na dina ni vosa ni Kalou. Ena qai solve-taki tale na leqa tu qo. Me sa yaco vei ira na gone yabaki 14 me ra sa dau kucu, e sa dua na bula vakaloloma sa tiko kina. O iko na tama yalovinaka, tu cake, vakayacora na nomu itavi. Lead your family in God's way, in godly worship. Vakatavulici iratou na gone mai vale ena dina ni vosa ni Kalou, baleta me ra na qase mai, me ra kakua ni lako tani mai kina. Ena sega ni rawa ni sega, ena vosa vakalougatataki kemuni tiko na Kalou ena veisiga kece ga. Au kerea meda cuva sobu ena masu. Turaga, keimami tacake tale na yalo vakavinavinaka ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni vosa keimami rogoca. Keimami vakavinavinakataka na kena dina, na kena mana, na kena kaukauwa. Se bera ni veisau, se vakayaco ka tiko ga ena mataka edaidai. Nomuni vosa, Turaga, ni talai ena sega ni dau lesu tale wale. Ena vakayacora na veika, Turaga, o ni tala kina ena yaloi keimami na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni vakarorogo, vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi ena kena vakabauti tiko na nomuni vosa. Me na vakayacora na ka, Turaga, e talai kina ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni sa veivuke tiko ena siga vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na veika o ni na vakayacora, na veisau ena basika. Rokovi, laveti kina na yacamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau vua na Kalou. Aleluya. Kerea meda na tucake vata tiko ena mataka edaidai. Laga tiko vei keda e dua na italatala ni sere, vakabauta ni da vakavinavinakataka tiko na vosa ni Kalou eda rogoca, eda marautaka tiko ena mataka edaidai. Praise the Lord. Aleluya. Aleluya. Vosa vakabibi tiko vei keda. Matavuvale, turaga tama, marama tina, cauravou, goneyalewa. Aleluya. Vosa ga ni Kalou e gadrevi e rauti keda vakavinaka. Aleluya. Aleluya. Dolava tiko na yalomu vua na Kalou. Aleluya. Vakananuma tiko na rarama ni vosa ni Kalou. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Vakarau meda na gole tiko vua na Kalou na masu na mataka edaidai. Vosa ni Kalou sa rogo oti tiko vei keda, vanua ga eda duri tiko kina na mataka nikua. Ni bobo tiko na mata, tacake tiko na yalo vua na Kalou. De dua iko tiko beka dua na turaga tama na vale ni Kalou na mataka edaidai. Vosa vakabibi tiko vei kedaru na vosa ni Kalou na mataka nikua. Se sala cava o sa liutaka tiko kina oqori na nomu matavuvale. Vakabibi na gauna sa da bula donumaka tiko oqo. Na cava e vakabibitaki tiko mai vale, na vosa beka ni Kalou, se na veika tale eso sa mai vakasosomitaka na veika e dodonu me bibi. Ni laga vei keda na itala ni sere oqo, au kaciva, au sureta e dua na tama. Dua beka na marama tina iko tiko na mataka edaidai. O kaya tiko beka, talatala, au vakacalakataka eso na veika au vakayacora tiko e vale. Oqo e dua na mataka vinaka e rawa ni daru mai vakatudonutaki kedaru ena mata ni Kalou. Me daru sureta tale na nodaru matavuvale na veivakalougatataki ni Turaga. Ni laga vei keda na sere oqo. Biuta ga na nomu idabedabe, na mai dua vata na noda masu. Na masu ni vakatutusa vua na Kalou ena mataka edaidai. Aleluya. Aleluya. Kalougata mai na vakabauta. Noda icabocabo ni soro oqo ena mataka nikua. Keda taucoko eda tamata leqa, eda gadreva taucoko na Kalou. Aleluya. Aleluya. Sega ni dau vosa vakaveitalia na Kalou, e vosa baleta ikawai. Aleluya. Lako mai vua na Kalou na mataka nikua. Sovara na yalomu vua. Aleluya. Aleluya. vakacici koya. Laveta na ligamu, laveta na domomu. Na leqa qori e tiko vua na Kalou na kena iwali. Aleluya. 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 Oh, hallelujah. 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 Laga tiko vakamalua na tali ni sere qo. Vakadua tale ni vakatagi ena mataka ni siga edaidai. Au vakila ni yavala tiko na Yalo ni Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Sova na yalomu vua na Kalou ena mataka nikua. Na Kalou e tiko ike. Kakua ni maduataka na wai ni matamu. Kakua ni maduataka ni o cavuta vua na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Lako tiko vakamalua na ivakatagi. Hallelujah. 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 O, na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. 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 E lomani au. E tuberi au. Noqu vu ni qaqa. Hallelujah. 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 Na vanua ga tu cake tu kina qori, laveta mada ga na ligamu, laveta na yalomu vua na Kalou. Hallelujah. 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 Vei kemuni na gole cake mai na icavacava ni soro, cavuta vata kei au na masu oqo, nomu masu ni vakatutusa vua na Kalou. Na Kalou e daidai na vakatudonutaka nomu bula, nomu vuvale na siga edaidai. Hallelujah. Eda qarava e dua na Kalou sa dau vakalakala daligana me dau rogoca noda masu ena mataka nikua. Hallelujah. Kemuni Jiova na Kalou, au gole mai oqo niu rogoca nomuni vosa mai na kena matata kei na kena dina, kena rarama kei na kena savasava. Au sa vakaio kina edaidai Niu kila, sega tale ni dua e rawa ni vakavinakataka na noqu vuvale, sa i kemuni duadua ga. Nomuni vosa e kaya, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira era tara. Turaga, edaidai keimami sa vakaliuci kemuni. Keimami sa masu edaidai, ka keimami sa vakasuka na itutu ni veiliutaki vei kemuni duadua ga. Mo ni mai liutaka, mo ni mai karona, mo ni mai vueta cake na Kalou. Ni vakatudonutaka na vuvale ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na veiciqomi. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veiliutaki. Edaidai au sa cabora noqu bula, noqu vuvale vei kemuni. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Turaga, keimami sa vakavinavinaka Turaga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na bula era cabe mai nikua. Vua na turaga tama, vua na marama tina. Turaga, vei koya sa tama ka tina duadua tiko edaidai. O na noqu Kalou, ni sikova na vuvale oya. Ni tara me ra vakadinadinataka Turaga nikua. Kemuni sa tamadra ka tinadra na luveniyali. Vinaka vakalevu na turaga tama oya. Sa mai tama ka tina duadua tiko e loma ni vuvale. Ni veivuke na Kalou. Turaga, na veivuvale vakayadudua. Ni veisotavi. Ni vakalesuya Turaga na bula ni vuvale. Ni vakalesuya na bula ni cauravou, na goneyalewa oya. Turaga, edaidai me vakataucokotaka na bula ni vuvale, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti. Turaga, nomuni vosa vakarautaki vakavinaka. Keimami sa masu ni vakalesuya na kena veivakalougatataki vua. Nona bula, nona vuvale na Kalou. Nona cakacaka me vuavuai Turaga. Me na levu e wasea, levu tale ga e maroroya na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nikua. Ni vakarau me keimami na vakasuka eke, keimami na lako ena reki, ena marau. Keimami na lako ena vakaipuipurei na Kalou, ni keimami kila ni koi kemuni na Kalou ko ni sa vakayaco ka tiko Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu neimami Kalou, vinaka vakalevu na lotu ena siga nikua. Vakasukai keimami na nomuni vakacegu na Kalou. Rokovi, laveti na yacamuni, keimami masu. Sega sara ena yaca tani, na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami Sorodonu kei Vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. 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 Suka vata kei keda na Turaga ena yakavi ni siga nidai, vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi nikua. Kemuni ga na komiti, nomudou bose, suka tiko ga na lotu ena yakavi ni siga nidai. Laga tiko ga vei keda na dua na tala ni sere, vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi vinaka nikua.